How una dey, my people? Una welcome to Real Life TV. I don bring another update again today. Omo, when I come across this video online, omo, I cry. I cry no be small. The thing weak me. E weak me. When person tell you say e dey abroad, e dey Europe, e dey abroad, e dey Europe, my brother, some of them suffer belop them for face o. Some of them, you wey dey stay for Naija, you better pass them far far. When you hear some people dey say, "My brother dey Europe, my brother dey Europe," yes, dem dey work o, dem dey see the money, dem dey send the money come. But my brother, dem dey suffer for that side. Where dem dey stay, if you see where dem dey stay, you go weak. Una go watch the video, make una see where some of our brothers dey stay for Europe. How dem take dey stay for cold, dey sleep for cold. How dem take dey dodge from immigration, for police and the rest. My brother, make una watch the video. People dey pass through wetin dem dey call hell for abroad, for Europe. Some of our people for there. You wey dey there, you better pass them o. You better pass them. Dem dey work, dem dey see the money, but dem dey suffer. Dem dey suffer, my brother. Make una watch the video. Drop your comment. How you check am? Drop your comment. Share the video, make e go viral. Na Real Life TV be this. Okay, see where our brothers dey stay for Europe. See dirty, see everything. See one of our brother now wey we meet here, but we don discuss o. See everywhere. Oya, come. So today I just come visit am now, see the kind suffer wey some of our brother dey suffer. No be say dem do bad o, but just condition. Some na document, some na one problem the other. But I just say make I come here, make we show love for them. So maybe anybody wey be say you go fit do something. But me myself, tomorrow now I go still come here and show them love. Every day I'll be coming here now. See how everything be. See dustbin, see water o. Na here dem dey sleep inside this snow. See snow. Na here people dey sleep. Dey sleep, dey chop, dey shit, everything. Here na Europe o. See bed, rain fall now, snow fall. Me sef, I wan fall. Hey, no be small. See bed, see shoe, see everything. See road o. See water, see river. Where people dey stay. Eh? Can imagine. Na wow, this one na duplex, I go call am, abi na flat o. See am. Rain go fall now, e go beat am now, cold. See dustbin, see bicycle, see house, see bed, see river. Where people dey stay. There now, see this bridge now. Na inside town be up here o. See houses. House just surround everywhere. Just inside river here, na here some of our brother dey stay. But today I just come say, man, see, I meet one of our brother. Tomorrow again, I My pikin dey abroad. My papa dey abroad. My brother dey abroad. My friend dey abroad. I dey expect say any moment from now e go send me something. Shebi una see abroad. Na people na dey stay for here so. Shebi una see am. This na abroad, street of abroad. Na be this one. Na human being like me and you na dey stay for here like this so. So if you get any opportunity for this abroad, use am well. No be everybody wey dey abroad, no be e dey clear for. So if e clear for you, make you dey thank your God. Shebi una see am, na human being like me and you na dey sleep for here so. Day don break now, all of them don comot now, go their hustling field, go dey find their daily bread. In the night now, dem go come back, come sleep for here. This one na human being like me and you. So if you get person for abroad, make you dey pray for the person. You ask am money, e no see send come for you, e no mean say na bad person. E no easy. E get any of una for Africa there wey be say e dey normal as a normal human being, e go gree sleep for this kind place? For Africa, na only mad people na dey fit dey stay all this type of place. But for Europe for here, na normal human being wey dey okay, wey get family for house, wey come Europe come find e daily bread. All of a sudden, you go see yourself dey sleep for this kind place. So you get person for abroad, no pack all your load, all your expenses, give am. Say because say e dey abroad. If e tell you say e no easy for am, believe am. No think say as e dey abroad, everywhere just soft. Even some of una for that Africa sef, una dey live fine pass many people for this abroad. Na human being na dey sleep for here so for the street of abroad. So if you get person for abroad, make you dey pray for the person. You ask am money, e no see send come for you, e no mean say na bad person. E no easy. E get any of una for Africa there wey be say e dey normal as a normal human being, e go gree sleep for this kind place? For Africa, na only mad people na dey fit dey stay all this type of place. But for Europe for here, na normal human being wey dey okay, wey get family for house, wey come Europe come find e daily bread. All of a sudden, you go see yourself dey sleep for this kind place. So you get person for abroad, no pack all your load, all your expenses, give am. Say because say e dey abroad.